Betul. Sakti, men. Ya, ya. Ya. Ini kan linknya. Dia pung link mana? Tapi buatkan Bitly dulu. Coba lihat Bitly. Jadi saya mau ukur takernya. Sini kah? Yang sign itu dari Bitly share ke Instagramnya Amboina. Oh, Bitly dia punya apa, punya. Coba, jadi simpel saja toh. Jadi kita buat short-shortnya. Iya, bit.ly-nya. bit.ly. Mana dia punya? Dia, oh, berarti tidak bisa. Woi, belum cukup 10.000 kan? Diesel Amboina. Berapa followers? Waduh, dan tidak bisa swipe up, bro. Hah? Swipe up 10.000, Pak. Saya kira bisa swipe up. Swipe up. Mana dia punya? Dia punya link e? Tapi kalau di story tidak bisa ya? Tidak bisa nonton live. Di live ke IG tidak bisa. Bagaimana dia mesti kasih masuk itu? Kalau dari IG ini, IG kan ini kan dia punya ini nih. Nah, dia punya. Nah, sini ini cuma satu saja. Dia stream satu saja. Oh, kalau begitu, satu dari YouTube. Ya, dari YouTube saja lah. Nanti dari YouTube Bitly-nya aja. Dari YouTube Bitly-nya aja. Nah, ini dia pung. Ini ke mana? Ini pung link e. Ya, akang pung link di mana? Look, live stream. Di ujung e. Ada beberapa, ada saya punya ID di sosmed. Toh? Ini dulu, saya kemarin sudah potong. Bitly, lalu katong. Sudah. Nih. Ya, bit.ly. Ini kan? Login. Kirimkan saja saya linknya. Kirimkan saja saya linknya, nah. Oke. Ya, bit.ly. Login. Kirimkan saja saya linknya. Kirimkan saja saya linknya. Saya nanti kirim di WA aja, Pak. Saya kirim di WA sama linknya sekalian. Ya. Ngabubuya. Ngabuburit buya. Mantap tuh. Alay sedikit. Bungkus. Cukup orang langsung bungkus. Langsung bungkus, jang talalu lama. Mantap ini, toh. Jang talalu lama. Oke, oke, mau join? Anu, oh iya, share saja. Kan sudah ada YouTube. Sudah perlu lagi, toh. Jadi speaker. Tapi ini nanti yang atur view-nya itu siapa? Dari sini. Pokoknya yang atur tuh semua. Ini tuh. Orang langsung coba lihat. Langsung bungkus, jang talalu lama. Dari sini. Tapi nanti aturnya nanti di sini, guys. Terus, anu, dia mau join? Menitnya, delay-nya. Ini ada delay-nya. Nah, ini duration-nya. Kalau terlalu sama, tinggal diatur tuh. Langsung bungkus. Gas, gas, gimana? Komporin nanti kopi tuh. Ini, ini. Dia mau join. Kalau mau live streaming langsung ini saja. Sudah ada YouTube. Nah, ini duration. Kalau terlalu sama, langsung bungkus. Di sini. Nanti aturnya nanti di sini. Tes. Tuh. Tuh. Itu apa? Seng tau pake apa lai, su lupa lai. Hah? Tes. Hah? Balom. Su katiga. Yang tadi su pertama su abis. Ini kedua. Iyo, masih 21 orang. Hah? Balong. Yang tadi su potong lagi. Iyo, masih 21 orang. Halo. Iya, bagaimana dengan, oke, siap. Wih, sabar, nanti. Apa? Weh, beta pung itu lai. Kemarin beta punya nasi kalapa. Weh, belum dapat nasi kalapa. Halo. Oke. Ambe. Iya. Yang nasi kalapa. Oke, siap. Sabar, beta ada biking ini, ada live streaming, tunggu. Ada biking streaming, ada biking live streaming. Ya. Belum dapat nasi kalapa. Oke. Ambe. Ambe nasi kalapa. Sabar, beta ada biking ini, ada live streaming, ada biking streaming, ada biking live streaming. Ya. Au. Editor sudah buat, dihapus lagi, buat lagi. Ini kita lagi. Oke. Hah? Halo. Oke. Oke. Iya.